Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт уонна учууталлар. Бүгүн биһиэхэ Дьохсоҕон ытык сирдэрэ диэн уруок аһаҕас уруок буолар. Уол онно биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиги ветеран учууталбыт Петя Николаевич оҕолоро Саргылана Петровна, Николай Петрович уонна бүгүн уруогу ыытыахтара Егор Валерьевич, Варвара Федосьевна уонна мин Татьяна Львовна. Сөп, билигин тылы биэрэбит Варвара Федосьевнаҕа. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, күндү Саргылана Петровна, Николай Петрович, эһиэхэ бу бүгүн биһиги Иванов Петр Николаевичка эһэгэ аҕаҕытыгар Дьохсоҕон нэһилиэгин кырдьаҕас учууталыгар, краеведка аналлаах кини аатын ааттатар аатын ааттаан тураммыт истиэндэ оҥордубут. Ол ону арыйарга кэлбиккитигэр махтанан тураммыт, баһаалыста эһигини сахалыы алаадьынан, арыылаах саламаатынан айах тутарбытын көҥүллээҥ. Төрөҕүлэр билигин биһи уруокпут маннык былаанынан барар. Дьохсоҕон ытык сирдэрэ быйыл проегынан сылдьыбыт маршруттары география учуутала Егор Валерьевич кэпсиэҕэ. Онтон Дьохсоон оскуолата туризм сайдыытын, сайдыытын историята уонна үйэтитиигэ үлэлээбит биһиги учууталларбыт уонна кырдьаҕастарбыт тустарынан синдери кэпсиэҕэ. Биһиэхэ элбэх сыл краеведениени үөрэх таһынан үөрэппит, үөрэтэр Варвара Федосьевна уонна бу кырдьаҕастарбыт биһиэхэ хаалларбыт үлэлэрин ситимнээн билиҥҥи үйэҕэ, бу аныгылыы үйэҕэ ситимнээн салгыы үлэлии сылдьар проекпыт Үлэлэри уҥуордаан диэн проегынан кэпсээни Татьяна Львовна кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар, оҕолор бу биһиги проекпыт күнүнэн бу биһиги бу истиэндэбит аалбытыгар бу карта оҥордубут. Бу картабыт ото туоһулуур биһиги бу Дьохсоҕоҥҥо сүрдээх элбэх ытык сирдэр бааллар. Ытык сирдэр ол сирдэргэ оҕолору билиһиннэрии, кырытыннарыы ди. Бары быйыл сылдьыбыккыт. Ол курдук бу биһиги сылдьыбыт үлэҕит түмүгэ бу манна бу Хоһу бааллар бу кылаассабааччыларыттан үрдүк барытын оҥорон бу выставка туруордулар дии. Ол курдук биһиги оскуолабыт бу туризмҥа сүрдээх маннык баай историялаах. Ол курдук аан бастакы бу туризмы сайыннарбыт дьоннортон биирдэстэрэ Петр Николаевич Иванов бу төрөппүт оҕолоро бу биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук бу туризм хайдыбыта биһиэхэ 1972 сыллаахха бу Петр Николаевич аан бастаан бу саҕалаабыт үлэтэ бу быйыл биоһун сылын туолар. Биосунтуорсеп. Ол курдук бу манна көрүөххүтүн сөп, бу манна сылдьыбыт походтар барыта сүрдээх үчүгэйдик куруллан хаартыскаҕа түһэрэн бу манна бааллар. Ол көрбүккүт буолуохтар дии. Ол курдук дьэ бу ытык сирдэрбит бу биһи уон ытык сирин бэлиэтээбиппит аан бастаан буутун үөрэх дьылыгар уонна дьэ бу оҕолорбут сылдьыахтара диэн бу барытын маршруттарын бэлиэтээммит оҥорбуппут һэ бу картаны. Ол курдук дьэ хайын бары маршрутунан сылдьыбыккыт, ытык сирдэргэ дьэ, ытык сирдэргэ сылдьыбыккыт, оҕолор биир класс, биир сылга биир сиргэ холобура бу Ионов оскуолата дуу, бу Гагарин балаҕана дуу, Ананий Кузьмич Андреев балаҕана дуу, сирдик уосаны биирдии класс сыл аайы биирдии ытык сир историятын, ханна баарын, кимнээх олорбуттарын, тугу гыммыттарын, туох үтүөлээх дьоннор сылдьыбыттарын барытын билэн оскуоланы бүтэрэргитигэр олор барыгыты бу Дьохсоҕон илин ытык ирдэрин барытын билэр буолан тахсыахтаахпыт сөп. Ол курдук оҕолоро иһи быйыл сылдьыбыккытын эһиил уже атын сиргэ барар. Ол курдук. Билин тыбы бабара түмүсэ. Петровна, Николай Петрович, Василиса Даниловна. Бүгүн биһиги бу истиэндэбит аһыллара наһаа бэлиэ күн. Сойдаххына бүгүн куһун тутар күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр школаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сааһын бэлиэтииргэ НПК уже үлэтин саҕалаата. Биһиги оҕолорбут онно кытта сылдьаллар, кинилэргэ ситиһиилэри баҕарыаҕым. Уонна биһиги бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөйгө сыһыары тутаммыт, биһиги бу Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт, үөскээбит Дьохсоҕон сиригэр олорорбутунан киэр туттан туран, мин эһиэхэ Дьохсоҕон школатыгар туризм сайдыытыгар уонна бу краевед усталар тустарынан кылгастык кэпсиэҕим. Эһиги болҕомтоҕутугар бастакы стендэ Дьохсоҕон школатыгар туризм сайдыыта диэн. Эһиги дьиэҕитигэр барыгытыгар бу биһиги школабытыгар тахсыбыт Үүнэр сайдар кыһабыт Дьохсоҕон школата диэн кинигэ баар буолуохтаах. Ол кинигэҕэ биһиги бу ахсыс, бу аҕыс кылаастаах школаҕа туох материал булбуппутун барытын түмэммит киллэрэ сатаабыппыт. Эһи көрдөххүтүнэ бу саһарбыт хаартыскалар тураллар. Бу манна көрдөххүтүнэ дьэ бу бытархай баар хаартыскаҕа эһиги эһэлэргит, эбэлэргит бааллар. Маны болҕойон көрөөрүҥ, переменаҕа күн аайы бу уже уһуллубат стендэ буолан турар. Ону көрдөххүтүнэ наһаа интэриэһинэй. Дьэ, Егор Валерьевич эттэ септон киһиллаахха диэн. Туризм бугатын эрдэ хайдыбыт. 60 сылларга. Сиэллээх школата 1963 64 дьылыгар көһөн кэлэн, холбоһуктааһын буолбута бу аҕыс кылаастаах оскуола аһыллыбытыгар уже оҕолор туризмынан күүскэ сай хайаан дьарыктанан барбыттар эбит. Туризм диэн тугуй? Туризм диэн оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар. Ону таһынан кини бу эһиэхэ элбэх билиини биэрэр. Бу сиргэ кимнээх олорбуттарый? Туох дьоннор олорбуттарый? Тоҕо бу сир ытык сир диэн ааттанарын эһиги билиэхтээххит. Петр Николаевич үтүөтэ-өҥөтө диэн бу кини сылдьыбыт сирдэрин барытын көрүҥ бу илиитинэн бэйэтэ оҥорон, кини идэтинэн биолог химия учуутала, ону таһынан география предметин эмиэ биэрбит эбит. Кини барыта бу оҕолорун көрүҥ кылааһын оҕолорун, ону таһынан атын да кылаастары сиэтэ сылдьан, сатыы 112 километры ким билин сатыы хааман похуттуу барары оҕолор. Вот, дьэ маамалар, паапалар массыына дьэн биэрэллэр. Маамалар, паапалар поход үтүгүнэ массыынанан төттөрү аҕалаллар. Онтон эһиги билэргит эһэлэргит итэҕэйбэккэ ыйытаарыҥ эрэ. Сатыы көрүҥ бу бу үлүгэр сиргэ бараннар хонон өрөөн бу сир тоҕо маннык ааттаммытый манна ханнык мастар үүнэллэрий ханнык чыычаахтар көтөрдөр олороллоруй хас ымыттаах буолаллар эбитий диэн барытын ымпыктаан чыппыктаан үөрэтэн кини бу эһиэхэ кэриэс хаалларбыта бу мунньуллан сытар Бөҕөн сыл анараа өттүгэр эһэ курдук оҕолор көрүҥ бу илиилэринэн атахтарынан тутан түһэрэн оччолорго краска харандаас үчүгэйдик көстүбэт кэмигэр уруһуйдаан оҥорбуттарын бу дьэ эттэринэн хаандарынан буолаллар Халгана Петровна уонна Николай Петрович кинилэр быычыка сылдьаннар аҕаларын батыһан манна сылдьаллар эбит дьэ көрүҥ бу барыта бастакы истиэндэ онно ананар туох дипломнара туралларый Бу кинилэр күрэхтэһиигэ кыттаннар, бэйэлэрэ буолбатах нэһилиэккэ, улууска, республикаҕа бараннар бастыыллар эбит. Бу билин эһигини физкультураҕа үөрэтэн ким Платон Егорович ийэтэ Ньургустана Серафимовна бу туризмҥа кыттан, этэрээккэ киирэн, оскуолатын чиэһин көмүскээн ылбыт аата уһуллан дьэ дипломнара манна бааллар. Онон эһиги хас биирдиигитигэр бу туһаайыллар. Бу барыта биһиэхэ сыһыаннаах. Онтон бу кимнээҕий? Бу Петр Николаевич оҕолорун батыһыннара сылдьан, бу биһиги күн аайы эһиги аттыытын ааһаҕыт. Мин паарка ким аатын сүгэр диэтэхпинэ оҕолор билбэттэр. Михаил Николаевич Тихонов аатын сүгэр пааркаҕа турар памятниктары барытын оҕолорго үөрэтэн, көрдөрөр. Онно биһиги кэлэбитэр аллея баар этэ дии. Ол аллеяҕа тураллар этэ биллиилээх дьоннор бюстара, памятниктара. Ананий Конович Андреевка, Өксөкүлээх Өлөксөйгө, Алампа Хопроновка. Уонна Василий Степанович Гагариҥҥа. Бу кинилэри барытын тиһэн үөрэппит дьоннортон дьэ бу олороллор. Михаил Архипович Петров аҕа дэриэтин кыттыылааҕа. Эһиги дьиэтин бара кэлэ көрөҕүт итиннэ. Били онно ким да олорбот. Нэһилиэк биир ытык кырдьаҕаһа уонна краеведа. Капсов Поликар Степанович, Иван Петрович Толстяков, Михаил Ефремович Манин уонна Афанасий Петрович Кондратьев. Михаил Архипович бу Поликарп Степанович, Иван Федотович бары эһиги эһэлэргит, эбэлэргит тыылга хайдах курдук хорсуннук үлэлээбиттэрин, аҕа дойду иһитигэр туох кыттыыны ылбыттарын Ким онно баран сэриэспитин ханна сылдьыбытын, туох хорсун быһыыны оҥорбуттарын барытын түмэннэр манна нэһилиэккэ наһаа үчүгэй музей баар этэ. Ол музейга ууран барытын бу биһиэхэ анаан хаалларбыттара. Саамай интириэһинэйэ бу Михаил Петрович Архипов көрүҥ эрэ оҕолор. 1967 сыллаахха Улуу Өктөөбүр биоһон сылыгар бу көһүйэни укпут этэ. Кини көҕүлээһининэн оччолорго Василевка школатын директора Дмитрий Иванович Стрекаловскай буоланнар бары бу нэһилиэк бу көстөр дьонноро бары өрө тураннар бу нэһилиэк историятын почти барытын бу көһүйэҕэ уганнар аны биоһон сылынан 2017 сылга аһаарын диэннэр көрбүттэр эбит. Оны 2017 сыллаахха Улуу Октябрь 100 сааһын туолбутугар биһиги орообуппут. Өйдүүгүт? Хас хас этигити уһутталлаахха. Бары бараммыт көрбүппүт паркаҕа дии. Хайдах курдук историческай онно түгэн буолбутун. Бу кимнээх бу үс киһи туохха манна киирбиттэри, бу кини оччолорго сэттис класс үөрэнээччи. Кинилэр укпуттар эбит, онно бааллар эбит. Онно көрүҥ бу ороон ылбыттар. Бу ороон ылбыттара эмиэ биир түгэн этэ. Кинилэр кулуупка аспыттарыгар хайдах курдук долгуйбутуй, конечно, хороҕо буорту буолбут этэ. Ол гынан восстановить буолан оччолорго олорбут сэрии бэтэрээннэрэ Өксөкүлээх Өссөй бастакы кинигэтэ Алампа Хоппуруонап хоһоону хомуруйуттара барыта онно барахсан үчүгэй баты суулаан бу укпуттар этэ. Ону биһи ороонуга көрбүппүт си капсула диэн ааттаахпыт онно өссө салгыы эмиэ биоҕон сылынан арыйаарыҥ диэн кэс тыллаан хайабыттар эмиэ укпут көстүппүт. Онно ожоҕо атын технология барбыта. Дьэ бу Иван Кириллович Толстяков кыраайы үөрэтээччи. Поликарп Павлович Габышев бу бары үһүөн музейгүлээбиттэрэ Михаил Манин, Ефимович Манин бу туризмы салайсыбыта. Москва куоракка баран туризмҥа бастаабытын иһин слёкка сылдьан кэлбитэ. Уонна Афанасий Петрович Кондратьев үтүөтүн өтө диэн эһиги Чөркөөх музейга сылдьааччы китти? Сылдьааччы. Онно дьэ бу маннык витриналар анныларыгар эмиэ экспонаттар ыталлар. Ону кини бу биһиэхэ үлэлээн турбут музей малын-салын барытын офистан мата туох киирбитин барытын илиитинэн суруйан хас эмэ тетрадь илиигэр илиитинэн суруйан Чөркөөх музейга туттарбыт эбит. Ону бу хас да сыллааҕыта кэлэ сылдьыбыттара Чөркөөхтөр уонна Дьохсоҕоннор дьоһун дьонноро бу историяны кэрэһэлээҥҥит биһиэхэ Чөркөөх музейа туттарбыт малгыт бу барыта баар диэннэр аҕалан көрдөрбүттэрэ. Онно төгүрүк тимир манньыаттан саҕалаан Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн мунньуллубут баай материалдар бааллар. Ону киирэн көрүөххүт. Дьэ политсыылка диэн истэҕит. Биһиги Дьохсоҕоммут сиригэр наһаа элбэх политическай сыылынайдар кэлэн олорбуттар эбит. Ол аата тугуй? Олох атын омук дьонноро. Бу атын омук дьонноро тоҕо кэлэллэрий? Ыраахтааҕы былааһын утары барбыттарын иһин кинилэри Саха сирэ наһаа күүркэтэх, наһаа киэҥ, туох да транспорт суох, сайдыы суох, онон кыайан күрүөхтэрэ суоҕа диэн эрэһиэккэтэ суох түрмэ диэн ааттааннар манна ыыталлар эбит. Манна олорбуттар эбит ким? Бастакы оскуоланы аспыт Всеволод Михайлович Ионов, Александр Иванович Дольдер, Владимир Ленин соратника Виктор Курнатовский. Бу Виктор Курнатовскайдаах кыттыбыт Романовка диэн профессорыгар дьүүллүүр тугу суукка суут дьыалатын көрүүгэ Өксөкүлээх Өлөксөй баран 1904 сыллаахха кыттыыны сылдьыбыт эбит. Уонна дьэ кини онно сөхпүт-махтайбыт. Хайдах курдук бу атын омуктар кэлэннэр Саха сиригэр бу оҕолору үөрэтиигэ, дьон өйүн-санаатын уһугуннарыыга киллэрбит кылааттарын сөҕөн-махтайан көрбүт эбит. 1904 сыллаах. Так, онон мин бу эһиэхэ бу өр көрдөххүтүнэ мээнэ тыллар эрэ курдук. Онно хайдах курдук дириҥ ис хоһоонноохторуй. Ону эһиэхэ эрэнэбин, эһиги билин кыраларгыт, улаатан иһиэххит. Уонна дьэ бу альбомнар сүппэккэ, оспокко дириҥ ис хоһооннонон эһиги оҕолоргутугар аныгылыы технологиянан тиийиэхтэрэ диэн эрэбит. Биһиэхэ ким уорбутай? Алампа, Өксөкүлээх, Ананий, Андреев. Эһиги ол сирдэргэ бата сылдьаҕыт, ол гынан баран үчүгэйдик хайаабаккыт. Туох сиргэ сылдьаргытын пока үчүгэйдик долоҕойгутугар оҕустарбаккыт быһыылаах. Онтон кэнники улаатан бараҥҥын саныаххыт киэн туттуоххут. Биһиэхэ мин буттаахпын дьибэһистэргэ Майа Маалай Родина. Туох дьибиний? Бэйэҕит түөлбэҕитин, бэйэҕит тиэргэҥҥитин, бэйэҕит нэһилиэккитин аан бастаан билиэхтээххит. Онон эһиэхэ ситиһиилээх үөрэҕи. Элбэх билиини-көрүүнү баҕарабын. Аттыгытыгар олорор интириэһинэй дьоннортон үөрэниҥ, кинилэр харыстааҥ, ытыктааҥ, ситиһиилээх, доруобай буолуҥ. Так, билигин тылы салгыы биэрэбин Татьяна Львовнаҕа. Дьэ, бэһэттис класстар наһаа үчүгэй кэчигирээн тураллар, мин ымсыырбытым аҕай. Кинилэр наһаа үчүгэй ситим диэн кыраайы үөрэтэр экспедицияҕа кыттыбыттар эбит. Дьэ, ол үлэлэрин туһунан уонна салгыы үлэ ханнык хайысханан барыахтааҕын туһунан бу үлэни үйэлэрин уордаан проега батын түмэн үлэлэтэ сылдьар биһиги убаастыыр учууталбыт Татьяна Львовна кэпсиэҕэ. Болҕойон истиҥ. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр уонна биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбит Николай Петрович, Саргылана Петровна, Василиса Даниловна. Биһиги бу Дьохсоҕон ытык сирэ диэн теманы наһаа элбэх сыл сүбэлэһэн, толкуйдаан Варвара Федосьевналыын ити кинигэҕэ үлэлии сылдьаммыт өссө хос-хос разделлары буду толкуйдаан, ону толкуйдаан, бу үөрэтэн, кэпсэтэн иннээн бараммыт биһиги бу үөрэтэр оҕолорбутугар билиҥҥи аныгы үйэ оҕолоругар бу телефон, ютуб үйэтигэр хайдах тиэрдэбит диэн толкуйтан толкуйдаан таһааран бараммыт биһиги оҕолорбут бу сүүрэ-көтө сылдьаннар симги көрөн ааһыахтара уонна бэйэлэрэ айылҕаҕа сырыттылар, похуоттууллар бу төрөөбүт дойдуларын нэһилиэктэрин иһин биир интириэһиргиир оҕо бу оҕолортон хайаан да тахсыаҕа диэн бу, бу кыраайы үөрэтиэхтэрэ, учууталлар буолуохтара, географ, биолог буолуохтара, баҕар учуонайдар да тахсыахтара диэммит бу эһиэхэ Дьохсоҕон ытык сирдэрин даҕатан көрдөрөр истиэндэни бүгүн аһыллыытыга уруок анаан аһан бу кэпсии-ипсии турабыт. Сөп биһиги буллаҕына 2021 үөрэх дьылыгар уоата былырыын Үйэлэри уҥуордаан диэн проект толкуйдааммыт бу учууталлар бу биһигини үөрэппит Петр Николаевич, Афанасий Петрович Кинилэргэ биһи үөрэммит буоламмыт историяны, биологияны наһаа үчүгэйдик, дьиҥник, дьиҥнээхтик олох наһаа билиини биэрэр учууталларга үөрэммит буоламмыт, олору санаан туран кинилэр бу үөрэппит үйэлээх үөрэхтэрэ хайаан да салҕаныахтаах диэн бу оҥорон хаалларбыт альбомнара бу сүппэттэрин үйэлэр тухары бу история хаалалларын туһугар ону саҥардан өссө дириҥэтэн үөрэтэр оҕолор тахсыахтара диэммит дьэ бу уруокка кэлэн турабыт. Былырыын бу проегы ыллыбыт диэн кэпсээтим. Ону кытта тэҥинэн бу алтыс кылааска хаама элбэх уол оҕо үөрэнэр диэн уонна бары үөрэхтэрэ наһаа үчүгэйдэр, билиигэ, көрүүгэ наһаа тардыһаллар диэн. Уонна буллаҕына бу урукку сэбиэскэй кэм оҕолоро суос сатыы элбэх, элбэх километр хаты хаамар эбит буоллахтара дьэ оннук хаамар тулуурдаах оҕолор бу манна бааллар эбит ээ диэн биһиги Егор Валерьевичтыын сүбэлэһэн кини кылааһын бу ситим экспедиция кыраайы үөрэтэр экспедиция киллэрбиппит. Онуттан саҥа, саҥа үлэ саҥалыы барбыта уонна дьэ биһиги үлэбитин бу аҕыс экспедицияҕа араараммыт уонна былырыын кэпсээбитим мин биһиги эһиги миэхэ бу ситим экспедицияҕа алтыс, сэттис, ахсыс кылааска сылдьыаххыт диэн. Ахсыс кылааска выпустуугут, онтон тохсус кылааска эһиги уже экзаменнааххыт, онтон салгыы эһиги бэйэҕит сөбүлүүр идэҕитин талан интэриэһиргиир бэйэҕит туох куруһуоктаргытыгар дьарыктаргытыгар сылдьыаххыт диэн. Энэн алтыс класстары кытта биһиги лааҕырга барарга 5 күнү былааннаабыппыт. 5 күн иһигэр биһиги дьохсоҕоммут нэһилиэк бу ытык сирдэринэн уонна бу туох чугастыы Чөркөөх государственнай музейыгар уонна Хадаайы литературнай музейдара хайаан да сылдьыахтаах этибит. Уонна быйыл юбилейдаах Алампа 135 сыла буолбута. Ол алаастарыгар кини кыстыгар уонна сайыгар хайаан да сылдьабыт диэммит былааннаммыппыт уонна хайаан даҕаны бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан оскуолаҕа үөрэнэр үөрэнэр буоламмыт уонна кини аатын үйэтитэн туран уонна бу үбүлүөйдээх сылын көрсө Амыдайга хайаан даҕаны бу экспедициябыт тиһэх күнүгэр тиийиэхпит диэммит былааннаммыппыт курдук уол онно тиийбиппит. Бэс ыйын саҕаланыыта этэ, оннуттан сөтүөҥҥү көҥүллэммэт этэ гынан баран биһиги Наһаа наһаа үчүгэйдик оттон күннэр да наһаа үчүгэйдик турбуттара. Ону иһибилин көмөттөөх диэн ити ааттыыр онно сылгы баазата баар, КП баазата, оннуттан саха оҕолор буоллахпыт. Чалбах курдук кыра күөлгэ ньамахтаах да буоллар хөтүөлээн аан бастакы хөтүө күнү биһиги аспыппыт. Бу ситим лааҕыр оҕолоро. Наһаа үчүгэйдик сылдьыппыт, оҕолор наһаа үчүгэйдик сылдьыбыттара, оннуттан бэйэлэрэ даҕаны ону билэллэр, үөрэллэр, уол туһунан хайыыллар уонна сэргэх хайыыллар этэ диэн мин оҕолору наһаа үчүгэйдик сыаналыыбын. Быйыл иккис сылбыт, иккис сылбыт биһиэнэ арыый да кэҥиэхпит диэн былырыын кэпсээбитим. Ону ыспылаапка анньыһан көрбүппүт. Ыспылаап биһигини кытта тэҥинэн буолбута. Бу эмиэ Өксөкүлээх суолунан диэн тохсус, онус, 11 кылаас оҕолорго аналлаах Галина Константиновна лааҕыра. Бу ыспылаап уратыта диэн бу Даайа бытыттан саҕалаан катамаранынан, биир катамараннаах, биир эрэһиинэ тыылаах, дьэ кинилэр түөрт, биэс хонуктаах айаҥҥа турбуттара. Биһиги буоллаҕына толоон устун үчүгэй автобустаах хатыытаан барбатахпыт, үчүгэй автобуһунан дьыбыппыт. Онон билигин этэбин че Варвара Федосеевна наһаа үчүгэйдик тыкыды хатыы дьыбыттар диэн били аныгы үйэ оҕолоро биһиги де хаҥа автобустанаммыт аан бастакы де бу автобуһа элбэхтик айаннаабыт биһиги ситим этэрээппит буолар. Бу стендаттан наһаа элбэҕи кэпсиир. Олор билиэтэргэ дылы ханнаабах хаартысканы да көрөн туран киһи бу отун-маһын, айылҕатын да көрөн туран ханнык ытык сиргэ сылдьыбыттарын киһи көрүөн сөп, өйдүөн сөп. Тоҕо диэтэххэ, холобура, наһаа элбэҕи кэпсиибит, наһаа элбэҕи кэпсиир биһиэхэ бу стендэлэр, стендэлэр бааллар. Биһиги билэбит, бары билэбит, кып-кыра оҕо бу бэһис кылааска кытта билэр буолуохтаахтар. Алампа Окуодайга уонна куобах буһарбыкка олорбута диэн Амыдай ким ким олорбут сирэй оҕолор Өксөкүлээх Өлөксө олорбут сирэ диэн уол онно кини убайа Оонньуулаах Уйбаан олорбута диэн холобура эһиги бу ыытар уруоктаргыттан бары билэҕит. Бу ыспылаакка э бу туохха ситим лааҕырга биһиэхэ бэйэбит оҕобут Утум Захаров билигин олох ити Ленинград, ити Москва архивнай туохтарыгар архивтарыгар наһаа күүскэ үлэлиир. Дьохсоҕону историятын наһаа дириҥник үөрэтэр биһиги выпускникпыт баар. Кини 5 күн устата бу ситим лааҕыр оҕолорун кытта наһаа үчүгэйдик сылдьыбыта уонна бу оҕолор наһаа сэргээбиттэрэ. Оҕолорго наһаа үчүгэйдик тиийимтиэ гына кэпсиир, Уонна туох бу билиэтэргэ дылы историяны наһаа үчүгэй билэр. Кырдьык бу выпускникпыт, онуттан бэйэбит выпускникпыт кэлэн бу оҕолору илдьэ биһиги үөрэппит учууталлар наһаа үөрэбит. Сөп уонна Утум Егорович билигин даҕаны биһи көрдөстөхпүтүнэ олох кэлэ турар, ол гынан баран бу кыһыҥҥы кэмҥэ кини туох наар ити артыктарга үлэлии, суруйуунан дьарыктанар иҥин. Онтон бу быйылгы сайыҥҥы лааҕырбытыгар эмиэ Утум Егорович хайаан да сылдьыһыаҕа диэн эрэнэбин. Дьэ онтон сплавка биһиэхэ Галина Константиновна бу сплавы биһиги бу бэйэбит оскуолабыт иһинэн ытаары гыммыппыт. Ол гынан баран бачча үчүгэй айаҥҥа диэммит туох улуус оскуолаларыттан ким Оҕо оҕо киинин тугун сатабылын сайыннарар киин туохтара педагогтара сылдьыспыттара уонна туох Кулаковскайдартан Атос Рясевич кыыһа Варвара Атосовна сылдьыспыта уонна художниктар союзтарын чилиэнэ Александра Самсоновна Новгородова Иннокентьева сылдьыбыта уонна кини кэргэнэ физико-математическай наука кандидата ким диэн этэй? Радомир Николаевич Бочкарев Иннокентьев сылдьыбыта. Бу кинилэри кытта тохсус онус 11 класс оҕолоро уонна биһиги бэйэбит үлэһиттэрбит эмиэ ити ким Бабанов Влас Георгиевич эмиэ барсыбыта. Инньэн оттон бу истиэндэн оҥоробутугар олох бу наһаа туох үчүгэй кэскиллээх үлэ саҕаланна уонна бу бастакы атаххар истиэндэҕэ хайаан даҕаны хас биирдии үөрэнээччибит тоҕо диэтэххэ бары первый кылаастан саҕалаан үлэһиттэригэр тиийэ төрөппүттэргэ тиийэ бары сырыттылар бары наһаа көҕүлүүллэр төрөппүттэр бэйэлэрин массыыналарынан тастылар наһаа үчүгэйдик интириэһиргээн сылдьыстылар. Ол иһин буоллаҕына бу үйэлээх истиэндэҕэ хас биирдии оҕо сирэйэ киирдин, хас биирдии оҕо ханна сылдьыбытын көрдүн, бэйэ-бэйэлэрин көрдүнэр диэммит хас биирдии оҕо түспүт хас биирдии кылаас тугун киллэрдибит хаартыскатын. Сөп ону таһынан усталлар буллаҕына эмиэ оҕолор курдук биһиэхэ сылын аайы эдэр педагогтар үлэлии кэлэллэр. Ол эдэр педагогтар холобур атын улуустартан кэлэллэр. Кинилэр бу Дьохсоҕон, Таатта историятын олох билбэттэр. Ол иһин биһиэхэ традиция быһыытынан туох ытык сирдэринэн айан диэн педдесант эдэр усталарбыт эмиэ былааннаах проектаахтар. Сөп. Ол проектарынан кинилэр сылдьыбыт бу Өймөкөөҥҥө бара сылдьыбыт хаартыскалара, кинилэр бу Алампа Куодайыгар тиийэн Аҕабар сурук диэн киинэни устубут бу хаартыскалара, Абыдайга тиийэн Өксөкүлээх Өлөксөй Хомус уонна Кырасыабай кыыс диэн айымньыларын уһулбут уһула тиийбит бу хаартыскалара, куобах буһарбыкка сылдьыбыппыт. Уол онно били Алампа саамай билэр айымньы Алампаттан саамай билэр айымньы ханныгый оҕолор сылын аайы биһи оонньоон көрдөрөөччүбүт. Ханнык этэй? Алампа Дуунньатынаан кинилэр өлбөт-сүппэт тапталларын туһунан биһиги наар били оонньоон да көрдөрөбүт. Манна хайааччыны булбат да наһааччы былырыын наһааччы мероприятие буолбута. Быйыл буллаҕына эһиги учууталларгыт, бу эдэр учууталлар уол онно документ били кылгас сюжеттаах киинэ оҥорбуттарын эмиэ биһиги быйыл таһааран көрдөрбүппүт. Сөп. Онтон бу Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылын көрсө Абадайга уһуллубут Хомус уонна Кырасыабай кыыс диэн киинэлэри биһиги кулун тутар 16 күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүгэр аныгылыы халандаарынан 16 чыыһылаҕа былыргы халандаарынан кулун тутар төрдүс күнэ диэн билиэххэ наада, итини өйдөөн хаалыахха наада, 16 чыыһылаҕа көрүөхпүт. Сөп. Онуттан мин бу хайаан да этиэхпин наада бу мин убаастыыр учууталларым Петя Николаевичка мин бэһис кылаастан ыла ахсыска дылы биологияны даже географияны кытта үөрэтэр этэ, геометрияны кытта үөрэтэр этэ. Уонна наһаа элбэх билиини билиилээх, сып-сымнаҕас, киэҥ холку көҕүстээх Петя Николаевич олох наһаа убаастыыбын. Уонна бу история курдук ыарахан ыарырҕатар этим историяны. Афанасий Петрович курдук эмиэ бу завучтуу сылдьыбыт, директордыы сылдьыбыт, бу Дьохсоҕон нэһилиэгин таптаан күтүөт буолан кэлэн олорбут, олохсуйбут Афанасий Петрович миигин үөрэппиттэрэ. Инэн мин кинилэргэ үөрэммиппинэн киэн туттабын. Уонна кинилэр бу суол-иис хаалларан бу оҕону үөрэтэргэ, сайыннарарга, уруогу таһынан дьарыктары ыытарга хаалларбыт бу педагогическай туохтарын салгын курдук санааммын мен холобура бу ситим кыраайы үөрэтэр экспедицияны былырыҥҥыттан салайан үлэлэтэн эрэбин. Сөп оннуттан бу бу үйэтитиигэ үлэлээбит кырдьаҕастары мин оҕо сылдьаммын, эһи курдук сылдьаммын билэр этим, олох билэр, бу оҕолорго наһаа элбэх уруоктары кэлэн ыыталлар этэ. Ити Михаил Архипович даже оҕолор киинэ, кулуупка баран киинэ көрөрбүт, аттыбыта олорон киинэлэри переводтаан кэпсиир этэ. Холобур итирдик наһаа үчүгэйдик оҕолору кытта алтыһар кырдьаҕастар биһи Дьохсооммуттар төрөөн-үөскээн уонна бу үйэтитиигэ үлэлээн наһаа элбэх материаллар хаалларбыттарыгар махтанабыт уонна кинилэр бу хаалларбыт үлэлэрин биһиги салҕааммыт бу эһиэхэ истиэндэ оҥордубут, онтон салгытын эһиги оҥоруоххут, эһигиттэн историктар, биологтар, краеведтар, учуонайдар тахсыахтара диэн эрэнэбит. Дьэ уонна оҕолор төрөөбүт сиргитин таптаан, айылҕатын харыстаан уонна дьоһун дьон буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Петр Николаевич Иванов оҕолоругар Николай Петровичка уонна Саргылана Петровнаҕа. Көрө туран Балбаара Федоровна Татьяна Львовна улахан махтал биллэрэбит. Ну, ити бу этэргэ бу наһаа үчүгэй экспонаттардаах хаартыскалар барытыгар турар. Сыҥаадым хай оскуолаҕа хай хайаатыгар хай бэйэм эмиэ. Биирдэ дьиһэ туругу өлөнөхпө буолбуттарыгар уһайда. Аны хааскайа түөртэ тугу эрэ маллары Дьоно кытык туризм бу бэйэбит дойдубун барытын ытык сирдэрин билиэххэ наада кырдьык киэн туттуохха наада. Бу истиэндэсэ кырдьык халгы бара турарыгар диэн кырдьык туох баар өйдүүннүк курдук оҥоробут дальше хайда турарын баҕарабын. Төрөөбүт дойдубутун таптаан, ытыктаан, кэрэ билиэннэргитин барытын билин, үөрэтин, билиҥҥитэ хаҥатын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Ханнык баҕарар киһи бэйэтэ төрдүн-ууһун билиэхтээх диэн этиллэр. Ону кытта Ханнык баҕарар киһи бэйэтин төрөөбүт-үөскээбит дойдутун, сирин-уотун, историятын эмиэ билэрэ улахан сүдү эмиэ биир оруолу ылар дии саныыбын. Онон бүгүҥҥү бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бу биһиги оскуолабытыгар биһиги Дьохсоҕоммут нэһилиэгэ нэһилиэгин историятын үөрэтэн, билэн Эһиэхэ өйдөбүнньүк гынан оҥоһуллубут бу истиэндэ аһыллыытын күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу истиэндэни ордук биһиги аҕабыт бу Дьохсоҕон орто оскуолатыгар үлэлии кэлиэҕиттэн ыыппыт үлэтин, мунньубут материалын барытын түмэн, анааран, чопчулаан муспут оскуолабыт бары коллективтарыгар Татьяна Львовнаҕа, Варвара Федосьевнаҕа бу биһиги дьиэ кэргэн аатыттан истиҥ барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бу истиэнни биһиги аҕабыт аатынан ааттаммытынан эмиэ долгуйан туран үөрэбит. Бу биһиги аҕабыт Иванов Николай Петрович оскуолаҕа биология уонна химия учууталынан үлэлээбитэ. Үлэлии сылларыгар кини бу Петров Михаил Архиповиһы кытта Габышев Поликар Степановы кытта Мамин Михаил Ефремовы кытта сылдьыһан бу биһиги нэһилиэкпитигэр олорон ааспыт, төрөөн-үөскээн сылдьыбыт улуу дьоммут тустарынан кинилэр олорбут сирдэрин гэр сылдьан, ону кытта сэриигэ сылдьыбыт уонна сэрии тыылга үлэлээбит дьоннор тустарынан кинилэр олорбут миэстэлэринэн сылдьаннар өйдөбүнньүк бэлиэлэри туруорарга сылдьыспыта. Биһиги кыра сылдьан өйдүүрбүнэн бу аҕабыт Таатта кытыытыттан ыраас кумаҕы дьиэтигэр таһан сиэмэни кытта буккуйан бу сирдэргэ өйдөбүнньүк билиидэлэри оҥортуур этэ. Ону кытта туох Кыҥкабай ньаалбааҥҥа били тоһоҕо төбөтүн хаптатан буквалары маннык аалан суруйан суруйан ону өйдүүбүн. Ону кытта бу кини нэһилиэккэ агитационнай пропаганда ыытар этэ, лекциялэри ааҕар этэ, политическай. Онно дьэ улахан кыһыл материалга маҥан суруктары суруйталыыр этэ. Ону өйдүүбүт. Онно буоллаҕына бу маннык киэҥ ис хоһоонноох биһиги оҕо сайдыытыгар эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар дойдутун айылҕатын сирин-уотун үөрэтэригэр бу маннык үйэлээх истиэндэ оҥоһуллубутунан олус үчүгэй. Туризм диэн буоллаҕына бу эт-хаан эрэ сайдыыта диэн буолбатах. Кини сири-уоту үөрэтии, историяны үөрэтии буолар. Ону кытта бу айылталалыыр айылҕаны бу биһиги аҕабыт манна үлэлии кэлиэҕиттэн оскуолаҕа кэлэр эмиэ эдэр учууталлары эмиэ кыттыһыннаран үлэлэтэр этэ. Ол курдук биһиги үөрэппит учуутал Григорий Григорий Никитиһи элбэхтэ илдьэ сылдьааччы, биһи эмиэ походка онно сылдьааччыбыт, бу улуусунай күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбыт. Дьэ онно биһиги былыт араастарын барытын үөрэтэр этибит. Хайдах хайа диэки тоҕо устарын үөрэтэр этибит. Мас үрдүгүн бу суоттаан геометрияны физиканы үөрэтэрбит буолуо да ол мас үрдүгэ хайдах буолуохтаа төһө буолуохтааҕын маны дьэ мээрийдииргэ сыыр үрдүгэ төһө эбитин ону мээрийдииргэ үөрэнэр этибит ону барытын суоттаан билэр этибит компаһынан туттарга үөрэнэр этибит үөрэнэр этибит ону кытта тэҥҥэ уол эт-хаан өттүнэн хайдыы диэн бу кочкаларынан ыстаныы, ууну хаары кэһии, палаакканы туруоруу, мүнүүтэ иһигэр палаакканы барытын хомуйууга диэн күрэхтэһэр этибит. Биһини бу этиллибитин курдук бу маршруттарынан илдьэ сылдьаннар туох маршрутнай оонньуулары ыыталлар этэ. Онно манна дьэ мас быыһыгар, от быыһыгар, талах быыһыгар бэлиэлэри кистээн бараннар дьэ бу помпаһанан маннык көрдөтөн буллаттара оонньууллар этэ. Оннук эһэттэн эмиэ олус интэриэһинэй уонна эйиэхэ эмиэ оннук буолуохтаах бу сылдьааччыппар туризмҥа. Вот, оннук үөрэтэллэр этэ. Ол туоһута барыта бу кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ барыта бу наһаа сыа-сым курдук хараллан, бу альбом буолан мунньуллубута олус үчүгэй. Бу барыта эйиэхэ илиигэр хаалар үйэлээх өйдөбүнньүк уонна бэлиэ, ону кытта эһиэхэ салгыы хайдан үлэлииргитигэр арыалдьыт суол сулус буолар диэн этэбин. Вот, ону эһи ол интэриэһиргээн, сылдьын, үөрэнин, дойдугут сиргит туһунан элбэҕи билин, улуу дьонноргут туһунан эмиэ үөрэтин диэммин Кэнэгэски эһиэхэ улаатан бараҥҥыт эһиги өссө кэлэр көлүөнэлэргитигэр эмиэ тиэрдэн иһиэххит диэн эрэнэбит. Ону кытта биһиги бу үөрүүлээх түгэҥҥэ бу үлэлэспит, бу үлэлээх өйдөбүнньүгэ хаалларбыт, эһиэхэ анаабыт учууталларбытыгар Татьяна Львовнаҕа уонна Варвара Федосьевнаҕа биһиги дьиэ кэргэн аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эһиэхэ бэйэҕитигэр эмиэ аймах билэ дьонноргутун эмиэ кыттыһыннараҥҥын бу бэйэҕит төрүччүлэргитин эмиэ салгыы суруйуоххут диэн бу төрүччү кинигэтин Варвара Федосьевнаҕа махтал. Уонна Татьяна Ону кытта Татьяна буолла бу биһи оскуолабыт иһинэн ыытыллар бу ытык сирдэринэн айан проегынан кылаастар истэринэн улахан күрэс сылын аайы ыытаары тэрийиини ыытаары сылдьаллар. Ол тэрийии ыытыһыга биһиги дьиэ кэргэн аатыттан кыайыылаах кылааска бэйэбит дьиэ кэргэммит уонна Иванов Петр Николаевич аатынан истипиэндийэ олохтуурбутун иһитиннэрэбит. Билигин түмүк тылы биэрэбит оскуола директорыгар Василиса Даниловнаҕа. Чэрэ болпойуоххайын. Бастатан туран бука барыгытын быйылгы сылбыт биһиэхэ биһиги оскуолабытыгар Өксөкүлээх Өлөксөй аатын республикаҕа соҕотоҕун сүгэр оскуолаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй сылынан биллэрбиппитинэн эһиэхэ күндү ыалдьыттарбытыгар Саргылана Петровнаҕа, Николай Петровичка иһитиннэрэн туран эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Ол курдук бүгүн биһиэхэ эмиэ сүрдээх историческай дьоро күн. Ол курдук билигин биһиги бу түмүстүбүт үрдээх дириҥ ис хоһоонноох уонна инникитин сайдар кэскиллээх Этэргэ дылы, историятын билбэт омук кэскилэ суох диэн мээнэҕэ норуот муудараһа эппэт. Ол курдук, бүгүн эһиэхэ учууталларгыт наһаа үчүгэйдик барытын сырдатан кэпсээтилэр. Тоҕо бу истиэндэни биһиги астыбытый, туох сыалтан уонна инники өттүгэр үлэлэр хайдах барыахтарын, эһиэхэ билигин хайдах үлэлээн-хамсаан олороргутун, оскуолабытыгар билигин үйэлэри уҥуордаан диэн улахан бырайыак иһинэн кыраайы үөрэтии хайдах тэриллэн иһэрин, онно биһиги олоҕурбуппут бу Петр Николаевичтаах муспут, онно сыратын, торумун, толкуйун толкуйдаабыт Афанасий Петровичтаах бары кыттыһан үлэлээбит үлэлэрин түмэн, ону салгыырга уонна иһиттигит эһиги улаатаҥыт үөрэхтээх дьон буолуоххут, эһигиттэн учуонайдар тахсыахтара. Эһиги бу материаллары хайдах баҕарар эһиги бэйэҕит үлэҕитигэр туттаҥыт, үүнэргитигэр, сайдаргытыгар, киэҥ суолу тэлэргитигэр эһиги этэргэ дылы баҕар республиканы эрэ муҥурданыаххыт суоҕа дии аан дойду таһымыгар тахсаргытыгар бу материаллар эһиэхэ барыта олук буолуохтара. Хас биирдии киһи олоххо таптала туохтан үөскүүрүй? Кини дьиэ кэргэниттэн, кини тиэргэниттэн, кини төрөөбүт алааһыттан, кини удьуоруттан. Ол иһин бүгүн наһаа үөрдүм иннэ тураммын Саргылаана Петровналаах удьуор утума диэн халханарын курдук наһаа үчүгэй бэлэх ууммуттарыгар ити холобура этэллэр дии эн кимтэн кииннээххиний хантан хааннааххыный диэн уонна хайа дойду оҕотоҕунуй диэн. Ол аата биһиги билиэхтээхпит, төрөөбүт дойдубутун, ханнык дойдуга ытык сиргэ олорорбутун уонна онон киэн туттуохтаахпыт уонна харыстыахтаахпыт. Ону кытта Дэтинник диэн туран ситимнээх үлэ салҕанан бара туруоҕа. Онно биһиги эрэнэбит уонна өссө киэҥ материаллар хомуллан иһиэхтэрэ. Быйыл оҕолор ситим лааҕыр наһаа үчүгэйдик үлэлээтэ. Өссө көрөҕүт ол материал бөҕөтө мунньуллан өссө хаҥата хаҥаан иһиэҕэ. Кылаас барыта сорудах ылан, ытык сирдэринэн айаҥҥа туран, материал хомуйан, түмүктээн туттардылар. Альбом рапорт, ону таһынан итинник үлэлэр өссө бара туруохтара диэн этэн туран, дьэ биһиги оскуолабыт үөрэхтээһин 120 сылыгар үүнэр-сайдар кыһабыт Дьохсооммут оскуолата диэн бу маннык кинигэ айар бөлөх үлэлээн таһаарбыта. Уонна бу кинигэбит биһиэхэ улууска биир бастыҥ кинигэнэн сыаналаммыта. Дьэ бу кинигэбитин биһи бүгүн бэлэхтиэхпитин баҕарабыт. Петр Николаевич улахан уолугар биһиги оскуолаҕа эмиэ үөрэммитэ. Билигин кини улуустааҕы уот ситимин тэрилтэтигэр ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар Николай Петровичка уонна маннык ис хоһоонноох убаастабыллаах Николай Петрович үөрэхтээн 120 сылыгар тахсыбыт юбилейнай үүнэр-сайдар кыһабыт Дьохсооммут оскуолата кинигэбитин бэлэх уунабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну, үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Дьохсоҕон кэнчээри ыччат сайдыытыгар Эһиги дьиэ кэргэн суолталаах кылааккыт иһин махтанабыт, оскуола коллектива. Уонна бүгүн наһаа долгуйа иһиттибит биһиги билигин сыл аайы бастыҥ кыраайы үөрэтэр кылааска бу дьиэ кэргэн аатыттан Саргылана Петровна учууталбыт эһиэхэ иһитиннэрдэ бэйэтэ туспа анал стипендия олохтууллар. Онон дьэ оҕолор кыраайы өссө төгүл биһиги үөрэтиэҕин, нэһилиэкпитин сайыннарыаҕын, үүнүөҕүн, сайдыаҕын, үтүө дьон буола улаатыаххайын. Дьэ барыгытыгар болҕомтоҕут иһин.